gente, hoy el día de hoy vamos a hacer sonidos con el micrófono, pero cualquier sonido, pero el más principal el de la moto, pues. Grábame, pues, pero me lo que quede completico. Vamos a grabar el de la moto. ¿Cómo es que era? Quédate allá. Mucho gay. Gente, tiraron un Prime ahí, un facilito, un premium. Que tomen yogur, eso es bueno. Quédate ahí. La metera, ¿no es, gente? Hola, gente. ¿Cuántos minutos van ya? 2. Pues sigamos 3 palos. ¡Que ya califa, hijo de puta! No era que quería hablar. ¿Estás grabando? No estoy grabando, Perra, ¿cuántos minutos van, primo? 3. La verdad, gente, sí funcionó el micrófono porque la verdad no funcionaba y lo arregló el Prime Cleans. El micrófono negrito, gente, lo arregló Daniel. El negrito de los ojos claros. Vení. ¿Ya lo pago?